Zweet, also net zweet Plaz, dat ass kee Ranking hei dran. Schwätze mer mol vun enger Damm, déi ass, jo dach, nach méi laang wéi de Vic. Mir ginn e bëssen an eng aner Regioun. Soubal hiren Numm fält, muss der opkommen. 1962 huet eis Gruppecheffin fir d'éischt bei de Wëlzer Wichtelcher eng Guidenuniform ugedoen a vun do un hunn d'Jeeër Scouten hatt net méi lassgelooss. Si kann op eng 50 järeg Karriär, e 50 järegt Engagement bei Lëtzebuerger Guiden a Scouten zeréckblécken a mir fannen, datt elo un der Zäit ass, him e grousse Merci ze soen. Merci fir säin onermiddlechen Asaz als Gruppechef, Merci fir déi Kraaft, déi d'Jackel vun Ufank un opbruecht huet, fir eise klengen Housemousseker Grupp. De Saz geet virun, Merci fir dat, wat hatt erkannt, wat eis duerch d'Scoute gaangen ass, mat op de Wee ginn huet. Ech iwwersprangen e Stéck, Dem Jacques säi Papp war bei de Wëlzer Scouten aktiv. Als jonk Mamm vun 3 Meedecher huet d'Jacques eng enorm Energie gehat, fir en neie Grupp ze grënnen, Mère Thérèse Housen-Houschent. Vun deenen ale Memberen, déi deemools d'Basis gebilt hunn, sinn der haut just nach e butzege Grapp voll aktiv, an zu deene gehéiert d'Jacques. Deemools huet hatt d'Charge vum Gruppechef ugeholl a war gläichzäiteg nach Avec-Chef an a schwéieren Zäiten souguer och nach CaraPio-Chef. Heiansdo schéngt et rätselhaft, wéi d'Jacques dat alles gläichzäiteg gemeeschtert huet. Fir seng Avex a seng Carapio hat d'Jacques ëmmer en oppent Ouer an och en oppent Haus. Duerch seng geloossen a gemittlech Aart a Weis huet d'Jacques et fäerdeg bruecht eng Stëmmung an e Gruppegefill opzebauen, wou Jonker sech wuel fillen. D'Jacques seet einfach wat et denkt a leet eise Grupp mat vill Flexibilitéit, Spontanitéit an heiansdo, Jacques, enger gesonder Grëtz Chaos. Hatt huet et ëmmer verstan, de Kanner a Jonken en Espace ze bidde fir sech selwer auszeprobéieren. Hatt versteet et, an de richtege Situatiounen duerch d'Fanger ze kucken an de Saachen einfach hire Laf ze loossen. Op der anerer Säit huet hatt ëmmer d'Fiedem zesummegehal a mat senger Erfarung de Grupp duerch sou muenech schwéier Momenter geleet. Et ass d'Iwwerzeegung vum Benevolat am Déngscht vun de Kanner a Jonken an natierlech d'Iwwerzeegung vum Guidissem Scoutissem, déi dem Jacques all déi Joren d'Kraaft fir säin enormen Engagement ginn huet. Mir, d'Chefekipp also vun Hu Hu, sou ass et jo, oder? Wou sinn déi Hu Houen dann? Dat sinn der och duerch, hé? Si hunn ganz vill Respekt also virun där Leeschtung a sinn dem Jacques dankbar dofir. Ouni Guiden a Scoute schreiwen se, an ouni d'Jacques wiere mer elo net méi wéi mer sinn. Merci.